Вай кхидӀа схьадуьйцу тавхьид АллахӀан пурбанца. Вай хьалха элира, даиман ала дезаш долу, дийца дезаш долу, тавхьид иза АллахӀ цхьаъ вар ду, цхьаъ вар ду Ӏибадат тӀехь а, тӀаккха цуьнан хьокъехь, иштта цхьаъ вар ду иза цуьнан шен омраш тӀехь, иштта цхьаъ вар ду иза уггара хьалха ша и хиларехь. Иштта цхьаъ вар ду иза шен сифаташкахь а, шен цӀерашкахь а. Аьлча и саннарг ван а воцуш, я цуьнца цхьа а воцуш. И саннарг ван а воцуш, я цуьнца цхьа а воцуш. Иза тавхьид ду. АллахӀ цхьаъ ву ахьа, إن الله واحد في ذاته, АллахӀ цхьаъ ву ша хиларехь. إن الله واحد في حقه, АллахӀ цхьаъ ву шен хьокъехь, Ӏибадат цунна бен дан йиш йоцуш. إن الله واحد في أوامره, АллахӀ цхьаъ ву шен омрашкахь, муьлхха хуьлуш долу хӀума а цо цхьамма ша омр дой хуьлуьйтуш. إن الله واحد في أسمائه وصفاته, иштта АллахӀ цхьаъ ву шен цӀерашца а, шен сифаташца а. Аьлча дехар, кхайкхар, тӀетовжар, дуй бахар, хьукум ша дерриге АллахӀаца а, цуьнга а бен хила йиш йоцуш хилар. Иштта хӀума кхоллам тӀехь даиман а ала дезаш ду, массо а хӀума кхоьллина ду АллахӀа. Иштта кхидӀа долу массо а хӀума ду бохуш дерг иза къобал до ахьа цӀе лоцахь, вай и дийцира. ХӀинца кхидӀа хьадуьйцуш вай бусалба динехь долуш долу хӀумаш. الرقية والتمائم. Рукъия дешар а, иштта жайнаш леладар а. Элчано боху, Ӏалайхиссалату вассалам: إن الرقية والتمائم والتولة شرك. Ша шарӀехь долу рукъият дац кхузахь дуьйцуш дерг, шарӀехь доцуш дерг. Баккъала а шарӀехь доцуш долу рукъияй я жайнаш охкар а иза ширках ду. Цу кепара нагахь санна жайна оллахь, цо хьо ларвийр ву аьлла. Хуьлийла и жайна хӀокху кхечанхьа ма-дийццара, أما التمائم, амма и жайнаш ухкуш долу, فهي جميع تميمة, иза цхьаъ тамимат ду, من تعلق تميمة فقد أشرك, аьлла Элчан, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечанхьа хьадис ду. Мила валахь жайна оьллинарг, цо ширк дина аьлла. Жайна кочах а уллу, жайна я пхьарсах а уллу, беран иштта жайна я аган тӀе а уллу, я чохь цхьана хьалха а уллу, я цхьа тӀоьрмиг чохь леладо, башхо яц и. Эцу кепара лан туху, тӀаккха я цхьа Ӏуьрг даьлла болу тӀулг хьала уллу кертахь, цо ларво олий. Дуккха а хӀумаш ду леладеш, жайни хьесапехь а цо ларво бохуш. Ӏуьрг даьлла болу тӀулг хьала уллу. ТӀаккха беранна я шена а жайнеш ухку кхидӀа а. И ша дерриге ширк ду, и дол доллар цу юкъа доьду. ТӀаккха тай тасар цу юкъа и доьду, хӀокхо ларво олий. Иза ша дерриге ширк ду, цуьнах ларвала веза. ХӀокху хьадисо ма-аллара. Сийлахь волу АллахӀ Дала боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإن يمسسك الله بضر فلا كاشف له إلا هو. Нагахь, وإن يردك بخير فلا راد لفضله يصيب به من يشاء من عباده وهو الغفور الرحيم. ХӀокху аято хӀун гойту аьлча, дика а, вон а ша дерриге а хилар АллахӀера. Нагахь санна шена хьуна вон дан лиъча, и вон сацо цхьа а ма вац, я цхьа а хӀума ма дац, боху Дала. Эцу кепара ша хьуна цхьа дика дан лууш валахьа, и дика ца хилийта а вац цхьа. Цо хӀун гойту аьлча, дика а, вон а ша дерриге АллахӀехь хилар, цуьнан пурбанца хуьлуш хилар а. Цу кепара жайна олларо, хӀайкал даккхаро, тай тасаро, я лан дӀа хьалтохаро, неӀарда нист тӀехула хьалтоху иза, я керта тӀе Ӏуьрг даьлла болу тӀулг хьалаоллар, иштта кхидӀа а, иза ширкаллехь ширк ду, цуьнан карахь хӀумма а дац. Ахьа дӀа ойла йича, хуьлийла а яц иза. Говр лан муха тухур ду хьала, ла? Я жайна муха уллур ду, цо гӀо дийр ду аьлла? Я Ӏуьрг даьлла болу тӀулг муха уллур бу керта тӀе хьала, цо ларво аьлла? Иза хьекъало тӀедуьту хӀума а дац. Бусалба динехь мегаш дац и цхьа шеко йоцуш. Цул совнаха иза АллахӀца накъост вар веш долу хӀумашха цхьа хӀума ду. Цо ши нагахь санна ша и лелош делахь, цу хӀуманах цо тоба дан деза, я дохко вала веза. Цо аьлла долу ла илаха иллаллахӀ и хӀумаш лелош волчун духуш ду. Цундела цо юха а тоба дан деза, юха а дохко вала веза. ХӀунда аьлча иза ширк ду, ткъа ширк АллахӀ Дала гечдеш дац. ХӀунда аьлча иза АллахӀца накъост вар ду, ткъа шеца накъост вар АллахӀ Дала цкъа а гечдеш дац. ومن يتوكل على الله فهو حسبه, бо АллахӀ Дала. Шена тӀетевжинехь, иза ша кхачаме ву цунна. Ткъа цундела цо хӀун гойту аьлча, АллахӀ хьуна кхачаме ву. Со хьуна тӀетовжа аьлла. Со хьуна, وتوكل على العزيز الحكيم. وتوكل على العزيز الرحيم. Хьо тӀетовжийла Дална, хьо тӀетовжийла Дална, ша ницкъ болуш волу, къинхетаме а волуш волу. الذي يراك حين تقوم. Хьо гуш волу хьо хьалагӀоттучу хенахь. وتقلبك في الساجدين. Хьо сужуде воьдучу хенахь хьо гуш волу. Хьо даиман хьо керчачу хенахь хьо гуш волу. Аьлча Дална хьо даиман гуш ву. Дална даиман хьан хьал хууш ду, ша Ал-Ӏазизу аьлча ницкъ болуш ву иза. Шена тӀетовжа боху Дала. Цу кепара хьуна карор ма дац цхьаллиг цхьанхьа, ша воцчунна кхечунна тӀетовжа, ша воцчунна кхечунна тӀе болх билла бохуш. Иза ша кхета атта хӀума ду АллахӀ Дала кхетошчунна. Амма вайна ма-хаъара дуккха а нах бу, вайна бевзаш болуш а, дуккха а эзаршкахь, АллахӀ воцчунна кхечунна тӀе болх буьллуш, АллахӀ воцчунна кхечуьнга доьхуш, иштта жайнеш ухкуш, хӀайкалш ухкуш, уьш дохуш а. Иза ша дерриге ширк ду, цуьнах дӀацӀанвала веза. Иштта чудогӀуш ду хӀума, цхьа седа охьабоьжча цхьаъ хуьлий, тӀаккха цуьнан цхьа маьӀна дуй бохуш. Иза цхьа а бух боцуш хӀума ду, иза а мегар дац, седа а чубужу ша чубужу дела. Амма иштта чубоьжча цхьана зе хуьлий я цхьаъ велла дела чубужий, иза а мегар дац, бух боцуш къамелаш ду уьш ша а. Иштта вай хьалха ма-дийццара сихьра а, бозбанчалла леладар. Иза вай дийцара Делаца накъост вар хӀума ду иза, цуьнах тешар а иза ширк ду. فيتعلمون منهما ما يفرقون به بين المرء وزوجه. И бозбанчалла Ӏамадо цара стаганний зудчунний юкъахь дӀасакъастада а. Ша и бозбанчалла иза Ӏилма ду, АллахӀ цхьаъ вар цунна дуьхьал долу. Цу кепара хила йиш йолуш вац бозбанчалла лелош верг а, я цунна тӀе а ваьхнаш верг, и леладойтуш верг а бусалба. Ша и лелийнехь а, иза дохко вала веза АллахӀаца тоба а деш. АллахӀ Дала цундела боху, и Сулайман-пайхамар, Ӏалайхиссалам, и бозбанчалла дӀадиллина хилла, и дӀакхелхча, тӀаккха хьан гучудаьккхина и джинаш. Цундела АллахӀ Дала боху: «وما كفر سليمان». Сулайман вацара керстаналла динарг. И цо хӀунда боху аьлча, жуьгташа цӀе кхоьллина дела Сулайманана, Ӏалайхиссалам, цо бозбанчалла леладинера, цо бозбанчалла леладеш муьтӀахь дара цунна джиннаш а, акхарой бохуш цара къамел дина дела. Муххале а Сулайманца, Ӏалайхиссалам, и джиннаш шен карахь хиларх терра, и ша долу бозбанчалла схьа а лахьийна, и Ӏилма дарий, дӀалачкъийнера цо. «ولكن الشياطين كفروا», боху Дала. Делахь а и керстаналла динарш шайтӀанаш дара боху. «يعلمون الناس السحر». Нахана и бозбанчалла Ӏамош хилла долу. Цу кепара АллахӀ Дала Сулайман-пайхамар, Ӏалайхиссалам, цӀанви шена тӀе кхоьллина йолчу цӀарах, цӀанвар совнаха, муххале а и бозбанчалла дӀалачкъийна хилар а цо гучудели. И бозбанчалла ша гучудаьлла муххале а иза дӀаваьллачул тӀаьхьа. КхидӀа аш-шафаӀа. ШафаӀат. ШафаӀат АллахӀегара бен деха йиш йолуш дац. Я АллахӀ, ахь шафаӀат ло, ахь шафаӀат хилийта аьлла. И шафаӀат эхарт дийнахь хуьлуш ду дуьххьара АллахӀ Дала пурба лахь. Ма-аллара АллахӀ Дала: «من ذا الذي يشفع عنده إلا بإذنه». Хьан до шафаӀат АллахӀан гергахь цхьана кхечунна, цуьнан пурба а доцуш? Цо хӀун гойту аьлча, цхьамма цхьанна шафаӀат дан АллахӀ Дала пурба дала деза эцу шафаӀат дечунна шафаӀат дан. Цу кепара я элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, эхарт дийнахь цхьаллиг цхьанна шафаӀат дийр ма дац, АллахӀ Дала шена пурба деллачул тӀаьхьа бен. И цхьаъ ду. ШолгӀаниг الرضا عن المشفوع له. Аьлча шена шафаӀат дар, иза АллахӀ Дала пурба дан деза. Аьлча и доцун шафаӀат де ахьа аьлла. ШафаӀат дала пурба дала деза цунна, юха и доцучунна ахь шафаӀат де аьлла пурба дала деза. И шена шафаӀат хуьлучунна реза хила веза АллахӀ Дела. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, и шена шафаӀат деш верг иза ширк деш хила ца везаш хилар. ТӀаккха ма ИбрахӀим-пайхамара а дийр дара, масала, Ӏалайхиссалам, шафаӀат шен дена, иштта элчано а дийр дара, Ӏалайхиссалату вассалам, шафаӀат шен дена-нанна. Делахь я цо а, цо а шафаӀат дийр дац, хӀунда аьлча уьш ширкан чохь а, АллахӀца накъост вар тӀехь а белла дела. Цо хӀун гойту хьуна аьлча тӀаккха, шафаӀат иза цкъа делахь АллахӀегара бен доьхуш дац, цо бен иза луш дац. ШолгӀа, цо и шафаӀат дан пурба деллачо бен и деш дац, юха шена шафаӀат хила пурба деллачунна бен и хуьлуш дац. Цигахь тӀаккха шиъ бехкам хуьлу уггар лаххара. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, хьадисехь боху: «لكل نبي دعوة مستجابة». ХӀора пайхамарна луш даӀват, доӀа дара, цунна жоп луш. ХӀун деза хьуна, ахь аьлларг хьуна лур ду аьлла. «فتعجل كل نبي دعوته». ХӀора пайхамар сихвелира шена Дала делла долу доӀанна, и деха. «وإني اختبأت دعوتي شفاعة لأمتي يوم القيامة». Ткъа амма ша шена делла долу доӀа дарий, иза дӀадиллира эхарт денна. شفاعة. «فهي نائلة إن شاء الله من مات من أمتي لا يشرك بالله شيئا». Цу кепара и шен шафаӀат, аьлча Дала шена делла долу доӀа дуй, ша и эхартан шафаӀатан аьлла дӀадиллина, цундела и шена делла долу доӀа, и ша шафаӀат дехна, и шафаӀат шен хир долуш ду хӀоранна шен умматехь волчунна, «لا يشرك بالله شيئا», АллахӀца цхьаллиг цхьана агӀор кепара накъост ца вина волчунна. والله أعلم. ХӀокху меттехь вай сацадо, иншааллахӀ, кхана юха а вай АллахӀ цхьаъ вар дӀадуьйцур ду, «الإيمان بالله جل جلاله» аьлла долу баби чуьра. والله أعلم. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.